Shalom bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Selamat betemu baru kitai ba video sharing kitai ke sehari tu. Nyadi ke sehari tu aku deka inya macha ke kitai jaku Bup Kudus ari Injil Luke bagi lima ayat 32. Peketu ke munyi iya. Aku datai ukai deka ngangauka orang ke lurus tang ngangauka orang ke bedosa ngasuh sida nesal ati. Nya jaku Tuhan. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, nyangka bisi siti tanya dalam pengidup kitai, Oh, aku tu orang bedosa Tuhan. Kati nuan deka nerima aku? Oh Tuhan, aku tudah mayuh ngereja dosa, kati nuan deka nerima aku? Kati nuan deka deka ngampunka aku? Kati aku patut datai ngagai nuan Tuhan? Kati aku patut Ke gerija Tuhan, aku tu siku orang ke mayuh dosa Tuhan. Kati nuan deka nerima aku? Nya suah nyadi tanya tanda tanya tauka kala bisi aba runding kitai. Tang bala menyadi dalam Tuhan. Jaku Bup Kudus madah kitai ke sehari tu ku iya, Aku datai ku iya ukai deka ngangauka orang ke lurus tang ngangauka orang ke bedosa ngasuh sida nesal ati. Reti nya ditu bala menyadi. Nadai siku kitai mensia sempurna, perfect, lurus ba dunya tu. Nya kebuah iya datai ke dunya tu ukai deka ngangauka orang ke lurus, tang ngangauka orang ke bedosa ngasuh sida nesal ati. Nya alai taja pan dunya mensia enda rinduka kitai, begedika kitai. Tang, ingat kitai, bala menyadi, sebagai kitai orang Kristian, kitai patut nemu tu, Jesus Kristus iya udah ngampunka kitai wai. 2000 lebih taun ke udah ba atas kayu regang. Mati ketegal dosa kitai. Semua kitai tu udah digaga lurus di mua Tuhan. Nya alai badu agi kitai bedosa wai. Laban Tuhan ngangauka kitai ketegal kitai tu orang bedosa. Au. Iya ngasuh kitai nesal ati ke semua penyalah kitai. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan. Awakka kitai iya nya nemu ngelala. Sapa Tuhan ke disembah kitai nya? Au. Iya Tuhan ti kasih. Iya Tuhan ti ngampunka kitai. Iya Tuhan ti rinduka kitai datai ke Iya udah mati ba atas kayu regang. Nebus dosa semua kitai tu. Nya alai bala menyadi, anang enggai kitai datai enggau Tuhan. Anang malu kitai datai ngagai Tuhan. Anang enggai kitai datai ke gerija. Au. Laban Tuhan Iya ngangauka semua kitai tu. Semua kitai tu orang bedosa magang. Nuan enggau aku. Tang Iya ngangauka kitai. Iya ukai semina ngangauka kitai, tang Iya ngasuh kitai nesal ati idup dalam peneka Iya, dalam jalai Tuhan, ngasika Tuhan. Nitihka pesan iya. Nya alai bala menyadi awakka jaku Tuhan tu mai kitai iya nya ngelala diri empu mai kitai iya nya terus kering terus deka ngiga Tuhan dalam pengidup kitai. Au kitai anang meda sapa kitai. Tuhan mega enda meda sapa kitai. Iya enda meda sapa latar belakang kitai, background kitai, nyangka pengidup kitai, kisah silam kitai, kitai mayuh ngereja ke dosa, ngereja ke utai ke enda ngerinduka Tuhan. Tang awakka kitai iya nya ngingatka jaku Tuhan tu. Iya ngangauka semua kitai wai. Semua kitai ke bedosa. Nya awak kitai nesal ati. Ke penyai, ke penyalah, ke dosa. Lalu kitai ninggalka pengidup kitai ke lama, kitai iya nya ngagai pengidup ke baru, pengidup ke dalam Jesus Kristus. Amin. Awakka jaku Tuhan tu merekatka semua kitai lalu awakka kitai terus kering lalu terus ngiga Tuhan dalam pengidup kitai. Amin.